beliau menangis. Kata Nabi SAW, ana mustaqun bi ikhwani, aku merindukan saudara-saudaraku. Sahabat mendengar Nabi merindukan saudaranya bertanya kepada Nabi SAW, alasta ikhwanak ya Rasulullah, bukankah kami saudaramu ya Rasulullah SAW? Kata Nabi SAW, bal antum ashabi, bukan, tetapi kalian adalah sahabatku. Ikhwani walladzina lam yarawni, adalah orang-orang yang tidak pernah melihat aku. Walakinnahum yu'minuna bi, kemudian mereka telah beriman dan mencintai aku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalian bertemu kembali dengan kami di channel Hobi Dakwah. Jangan lupa di-subscribe ya. Terima kasih. Syukur kepada Allah Pak, Bu. Malam hari ini kita masih berada di bulan Rabiul Awal, di akhir Rabiul Awal. Tanggal berapa sekarang, Bu? Tanggal berapa, Bu? Halo, ingat jadi suami tanggal berapa? Tanggal 1, tanggal 30, tanggal 29 Rabiul Awal hari ini. Tanggal 29 Rabiul Awal. Jadi insya Allah besok kita sudah masuk Rabiul Tsani atau Rabiul Akhir. Bapak Ibu berada di Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin seringkali Bapak Ibu sekalian hadir ke majelis-majelis Maulid, dimanapun ada majelis Maulid mungkin Ibu hadir, dan kita banyak mendengar Pak Abbas tentang keutamaan, tentang fadilah, tentang kemuliaan dari baginda Rasulullah SAW. Banyak suri tauladan yang sudah kita dengar Pak Abbas, banyak suri tauladan contoh yang sudah kita dengar dari guru-guru kita. Bagaimana akhlak Nabi SAW kita sudah dengar. Bagaimana ibadahnya Rasulullah SAW kita sudah dengar. Dan mudah-mudahan baik akhlak maupun ibadah beliau dapat kita contoh dalam kehidupan kita sehari-hari. Minimal setiap kali Bapak Ibu hadir ke majelis Maulid ada peningkatan ibadah. Setiap kali hadir Maulid ada oleh-oleh ibadah atau akhlak Nabi yang kita bawa pulang, yang kita terapkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Semua Bapak Ibu sekalian pernah tidak berpikir bagaimana penderitaan Nabi SAW ketika beliau berdakwah? Pernah ada terlintas dalam pikiran kita Ibu sekalian bagaimana Nabi menderita ketika berdakwah? Ada Ibu sampaikan kepada anak-anak kita tentang bagaimana Nabi mendapat hujatan, cacian, makian, bahkan nyawanya terancam. Apa pernah kita mendengarkan itu? Sementara kita banyak mendengar bagaimana kisah Nabi, kemuliaan Nabi, akhlak Nabi, ibadahnya Nabi, tapi bagaimana Nabi menderita ketika beliau berdakwah, apa tidak pernah dengar? Nabi SAW sekalian adalah orang yang sangat spesial di mata Allah Subhanahu Wa Taala. Beliau adalah Sayyidul Anbiya, beliau adalah pemimpin para nabi, beliau adalah khataman nabiyyin, beliau adalah penutup para nabi. Karena saking spesialnya Pak baginda Nabi SAW di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, nama Nabi SAW disebut 30 generasi sebelum kelahirannya. Disebut oleh 30 generasi sebelum kelahiran baginda Nabi SAW. Yaitu dengan isyarat doanya Nabi Ibrahim alaihissalam dan Nabi Ismail alaihissalam. Dalam Al-Baqarah ayat 129, Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum. Rabbana, wahai Tuhan kami, wab'ats fihim rasulan minhum. Utuslah di tengah-tengah mereka ya Allah seorang rasul dari kalangan mereka sendiri. Ini doanya Nabi Ibrahim yang akan dimintanya seorang
Rasul. Ini selama yang kedua. Yai Denny Cagur. Silakan. Yang kedua ibu sekalian, nama beliau Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam disebut oleh Nabi Isa alaihissalam 600 tahun. Kalau dicatat bu, 600 tahun sebelum Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan. Dalam surat As-Saff ayat 6, wa basyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ya, dan memberikan kabar gembira dengan seorang rasul yang datang setelahku dengan nama Ahmad. Apakah disayangkan Allah Subhanahu wa taala? Di mana menderitanya Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sekarang kita masuk bagaimana Nabi menderita ketika beliau berdakwah. Bapak Ibu sekalian, kenal Nabi Musa alaihissalam? Nabi Musa kenal bu? Bu? Kenal? Biasa panggil apa Bang Musa? Nabi Musa bu, ketika akan menghadap Fir'aun itu kan orang yang kejam yang mengaku sebagai Tuhan. Dan Nabi Isa satu-satunya makhluk, satu-satunya orang di dunia yang sangat dibenci oleh Fir'aun, Pak. Ketika Nabi Musa alaihissalam akan menghadap Fir'aun, apa yang dilakukan oleh Nabi Musa bu? Nabi Musa berdoa kepada Allah, Rabbi shrah li sadri. Berapa bu? Sama, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nabi Musa berdoa ketika akan menghadap Fir'aun laknatullah alaih, Rabbi shrah li sadri, ya Allah lapangkanlah untukku dadaku, lapangkanlah untukku dadaku. Sedangkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau tidak berdoa, tetapi Allah langsung berikan apa yang beliau tidak inginkan. Alam nasrah laka sadrak, alam nasrah laka sadrak. Bukankah kami ya Muhammad telah melapangkan dadamu? Kalau Nabi Isa minta dilapangkan dadanya, Rasulullah tidak minta dilapangkan dadanya. Allah langsung yang melapangkan dada beliau. Alam nasrah laka sadrak, sebelum Rasulullah minta. Sehingga Nabi Musa alaihissalam sekalian, ketika akan menghadap Fir'aun melontarkan kata-kata cacian, makian, hinaan yang sangat menyakitkan hati Nabi Musa alaihissalam. Maka Nabi Musa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbi shrah li sadri, agar dadanya dilapangkan menerima cacian, makian, hinaan dari Fir'aun laknatullah alaih. Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika beliau dilempar bukan hanya dengan kata-kata, bukan hanya dengan cacian, bukan hanya dengan hinaan, beliau dilempar batu ibu sekalian, sehingga nyawa beliau terancam. Oleh siapa? Oleh penduduk Taif. Mereka satu kampung Pak, satu kota Taif, berbondong-bondong melempar batu kepada beliau Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa kata Nabi? Silakan. Bu, apa kata Nabi? Ketika Nabi mendapat cacian, makian, hinaan, lalu dilempar batu, apa kata Nabi? Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam hanya merintih kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya ilahi, ya ilahi, ya ilahi. Sehingga ada dua malaikat penjaga gunung misalnya yang tidak sabar melihat kelakuan orang-orang Taif kepada Nabi yang sangat Allah cintai. Sehingga malaikat penjaga dua gunung ini berkata kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Muhammad,
wahai Muhammad, in syi'ta an utbiqu alaihim al-akhshabain. Ya Muhammad, jika engkau mau, aku malaikat penjaga dua gunung bisa melemparkan dua gunung ini kepada mereka. Tapi apa jawab Nabi SAW? Lah, jangan malaikat. Bal arju, tetapi aku mohon kepada Allah Subhanahu wa taala ayyukhrijallahu min asrarihim ma ya'budullaha wahdahu la yusyriku bihi syai'an. Jangan malaikat penjaga dua gunung, jangan kau timpakan dua gunung itu kepada mereka. Bila, kata Nabi, aku berharap Allah melahirkan dari anak keturunan mereka orang-orang yang menyembah Allah semata dan tidak mensekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Itu jawaban Nabi SAW. Bagaimana Nabi menderita? Dilempar batu, sampai-sampai Zaid bin Sabit sebagai tamirnya, beliau menghalangi tubuh Rasulullah SAW agar tubuh Rasulullah itu tidak terkena lemparan batu dari orang-orang Taif. Setelah beliau menjawab ucapan dari malaikat, beliau menghindar dari orang-orang Taif. Beliau menyelamatkan diri dari hujatan, hinaan, cacian, lemparan batu oleh orang-orang Taif. Beliau berlindung di satu kebun kurma milik dari Utbah ibnu Rabi'ah, pemuka Quraisy. Beliau berteduh di situ, berlindung di situ, Pak, dari kejaran orang-orang Taif. Beliau berdoa kepada Allah. Beliau bersender di pohon kurma, sementara kaki beliau sudah mengucurkan darah. Keringat beliau membasahi baju beliau. Beliau mengangkat tangan kepada Allah Subhanahu wa taala, ilahi ila man taqiluni ila ba'idin yatajahamuni am ila adu malak tahu amri. Ya Allah, kepada siapa hendak Engkau serahkan nasib? Kepada orang yang jauh kah, yang berwajah muram kepada diriku, atau kepada orang dekat yang telah mengusirku, atau kepada musuh yang akan menguasai diriku? Asalkan Engkau tidak murka kepadaku, ya Allah, aku tidak peduli semua itu. Kepada Engkau lah, ya Allah, aku adukan keadaanku. Aku ingin Engkau ridha, ya Allah. La haula wa la quwwata illa billah, kata Nabi SAW. Alam nashrah laka sadrak. Allah telah melapangkan dada beliau. Tidak ada sedikit pun rasa dendam kepada beliau untuk membalas cacian, makian, hinaan, lemparan batu dari orang-orang Taif. Beliau duduk bersender mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala, bahkan mendoakan orang-orang Taif. Manusia boleh mencaci, kata Rasulullah. Silahkan manusia mencaci maki. Aku ridho, kata Rasulullah. Manusia menghujat, radin, kata Rasulullah. Manusia melempari aku batu, radin, kata Rasulullah. Bahkan manusia ingin membunuh beliau bilang, radin, aku ridho kepadamu, ya Allah. Tidak ada sedikit pun rasa dendam dari Nabi SAW. Nabi bilang ridho, ya Allah, dengan apa yang dilakukan oleh orang-orang Taif. Malam taghdab alayya, sepanjang engkau tidak murka kepadaku, ya Allah. Itu Rasulullah SAW. Bapak Ibu sekalian dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita dengar doanya Nabi Musa yang selanjutnya adalah wa yassir li amri, ringankan urusanku.
Nabi tidak pernah meminta ketika beliau dalam keadaan sulit menghadapi ujian-ujian dakwahnya sampai orang-orang Taif mengejar beliau, melempari beliau dengan batu, bahkan akan membunuh nyawanya. Beliau tidak akan pernah minta kepada Allah agar dimudahkan urusannya, tetapi Allah sendiri menurunkan ayat kepada beliau, wa nuyassiruka lil yusra. Kami berikan kepadamu ya Muhammad taufik ke dalam yang mudah. Nabi tidak minta dimudahkan, tapi Allah melihat bagaimana kesungguhan, kesabaran, ketabahan Rasulullah SAW, maka Allah menurunkan jalan kemudahan kepada Rasulullah SAW tanpa Nabi meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu Bapak Ibu berada di Allah Subhanahu wa Ta'ala, nabi-nabi terdahulu bahas mukjizat Nabi dulu Pak, itu kelihatan Pak. Contoh Nabi, mukjizatnya Nabi Isa AS, beliau bisa menyembuhkan orang yang terkena penyakit lepra. Beliau bisa menyembuhkan orang buta sehingga matanya bisa normal lagi. Beliau bisa menghidupkan orang mati dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mukjizat ada di hadapan kaum dari Nabi Isa alaihissalam, tapi tidak ada satupun dari kaum Nabi Isa yang mengikuti dakwah Nabi Isa alaihissalam. Bahkan Nabi Isa dikejar-kejar, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat diri beliau, dan nanti di akhir zaman Allah akan turunkan Nabi Isa alaihissalam. Bagaimana Nabi Musa? Tapi apa mereka atau Nabi Musa terus ikut mengikuti Nabi Musa? Tidak. Mukjizat sudah Allah perlihatkan, nabinya sudah ada di depan mata. Tapi kaum daripada kaumnya Nabi Musa, Bani Israel, mereka justru akan mencelakai Nabi Musa alaihissalam. Mereka mengejar, mereka ingin menangkap, membunuh, mencelakai Nabi Musa alaihissalam, sampai tibalah Nabi Musa di merah. Dan cerita berakhir di situ. Tapi ibu lihat bagaimana Rasulullah SAW. Saya, kalau nabinya ada, kemudian beriman, itu aja, itu biasa. Ada nabi, kemudian orang yang melihat nabi itu dia beriman, lalu mengikuti ajaran nabinya, itu adalah biasa. Tetapi ada umat yang mereka tidak pernah menatap beliau, mereka tidak pernah melihat beliau, mereka tidak pernah berjumpa dengan beliau, mereka tidak pernah berhadapan dengan beliau, bahkan bermimpi pun mungkin ketemu dengan Rasulullah tidak. Tapi mereka yang tidak pernah bertemu, tidak pernah melihat, tidak pernah mereka memandang Rasul, tidak pernah mereka berhadapan dengan Rasul, tidak pernah mereka bermimpi bertemu dengan Rasulullah SAW, tapi mereka mau beriman dan mencintai Nabi SAW. Ibu pernah lihat Nabi? Ibu pernah lihat Rasulullah SAW? Bapak pernah lihat Nabi? Santri pernah lihat Nabi? Santri pernah lihat Nabi? Jawab yang semangat. Ibu pernah lihat Nabi? Santri pernah lihat Nabi? Bapak pernah lihat Nabi? Bapak Ibu dan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita yang hadir di sini Pak bersyukur banget kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Kita termasuk orang yang beruntung, termasuk orang yang beruntung. Karena orang-orang yang beriman kepada Nabi SAW tanpa pernah melihat Nabi, tanpa pernah melihat, tanpa pernah bertemu dengan Nabi, tanpa pernah berhadapan dengan Nabi SAW, itulah orang-orang yang disebut oleh Nabi SAW sebagai orang-orang yang sangat beliau rindukan. Satu kali beliau Nabi SAW duduk bersama para sahabat Nabi SAW. Beliau menangis. Kata Nabi SAW,
Ana mustaqun bi ikhwani. Aku merindukan saudara-saudaraku. Sahabat mendengar Nabi merindukan saudaranya bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alasta ikhwanak ya Rasulullah?" Bukankah kami saudaramu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bal antum ashabi." Bukan, tetapi kalian adalah sahabatku. Ikhwani, saudaraku. Ketahuilah para sahabatku, saudaraku. Kata Nabi, ikhwani, saudaraku, humul ladzina lam yarawni, adalah orang-orang yang tidak pernah melihat aku, walakinnahum yu'minuna bi, kemudian mereka telah beriman dan mencintai aku. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita bersyukur sekali. Ternyata orang yang dirindukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah kita. Nabi meneteskan air mata menangis merindukan kepada kita, umat beliau. Beridu sama kita saja. Beliau menangis di hadapan para sahabat karena beliau rindu kepada kita. Beliau tidak rindu kepada orang-orang yang pernah dekat kepada beliau, tidak. Beliau tidak pernah rindu kepada orang-orang yang pernah berhadapan dengan beliau. Beliau rindu pada umatnya yang tidak pernah bertemu, yang tidak pernah berhadapan, bahkan bermimpi sekalipun tidak. Beliau rindu sama kita. Beliau rindu sama kita. Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam merindukan kita, apa kita tidak mau merindukan beliau? Ibu mau merindukan beliau? Apa ibu tak merindukan beliau? Kalau Nabi menanti kita di surga, kenapa kita tidak menjemput surga itu segera? Nabi ibu yang akan menjemput kita, dan Nabi akan menunggu kita di pintu surga. Beliau tidak akan masuk ke dalam surga sebelum umat beliau berkumpul, sebelum kita semuanya berkumpul, kemudian beliau menggandeng tangan kita untuk sama-sama masuk ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu Nabi kita. Yang setiap hari kita kenal dakwahnya, kita dengar akhlaknya, kita dengar daripada ibadahnya. Kita belum pernah mendengar bagaimana beliau menderita dan bagaimana beliau rindu kepada kita semua. Mudah-mudahan kita semua adalah orang-orang yang dirindukan oleh